Нохчийн халкъ махках даьккхина 40 шо кхочу хӀокху шарахь. Вайна юкъахь дукха биссина бац и де дагадогӀу нах. Суна ца гина нохчийн къам махках доккхуш, амма чиллин февраль беттан 23-гӀа де герга мел кхочу дагалецамашка дуьгу вай, 1944-чу шеран Ӏаьнан чиллан дийне. Хаттар кхоллало: сан халкъ, сан сийлахь къам, хӀун даьллера хьоьгара, сил къиза, хьо хьайн махкара арадаккха? Эзарнаш адамаш, зударий, бераш, баккхий нах, гӀаш шийлачу, иштта тахана санна ахьадуьллучу лайлахула, даьхний санна вагонаш чу а доьттина, махках даккха. Вайна дуьхьал хӀотто а хала ду хӀокху Ӏаьнан чиллин цӀийзачу шийлачу дийнахь иштта ирчу сурт. Ас лакхахь билгал ма-даккхара, тӀетӀа лахлуш бу хӀетахь дехачу 13 шарахь вайн халкъаца лелийна харцо шайн догӀмашца лайначу, дагца Ӏевшинчу адамийн барам. Цундела мехала ду нохчийн халкъан юкъара и бохам шайна гиначу, шаьш лайначу наха цунах лаьцна дош алар. Оцу денойх дагалецамаш бу Ломарчу Веданан кӀоштан Бен-Юртан 93 шо долчу вахархочун Масаев Сайд-Мохьмадан. Ас Б-17 машинаш яра, американский З-150 алла церан. Оцу машинашна тӀе Ӏуьйранна ши салти цӀин-цӀин чӀо, хӀара цӀу хьекъан. Арадаьхна тхо. ТӀаккха арадаьхча, кога юхна маша ма яц. Уьш хьаэца, керахь, керахь хьаэца шайн хӀума, хӀума схьаэца шайн алара. Кхин маттах хетар кӀезиг долуш дара. ТӀаккха хьаэцча хӀун оьшур ю хьан? Мотт цара ца эцийтича, кӀелбуьллуш бу. Аха. Ялта цара эцуьйтуш дац. Цхьа шаьш хилла ялта эцар, кхин ялта, ялта дац. ДӀадахана тхо. Эццахь йолу хӀуманаш дӀа а кхетийна, кхин йиша уьш витина. Юхкерта дан вара, со сан нана. Сан йиша тӀе. Мичахь аьттехьа дац, дац, автомат, машина, жан дийна, дихкина долу. ТӀаккха тхо шерта ца дити. Кога юхна маша яц. ТӀаккха. Я тӀеюху маша яц полностью. Илбина мотт, тӀебилла меттах ца яц. Эццунга шу бохуш волуш, кантан тӀе ца яц, цхьана юргӀанца. Оцу цхьана юргӀанца дӀадахана тхо. Кхин илбина мотт ца баьхна, тӀедаьхна маша. Ца эцайтара хьан. 23 дийнахь. Февраль беттан некъ бина ву. Разведка сацийча. Разведка сацийча, хӀун лур ву аьлча. ТӀаьхьа йогӀуш волу шарон тӀе а кхиъна, цунна метта дӀаяла ца яьккхича, ма а ца йоккхуш. Аса метта тхо латтийча дара би суьртанашкахь. Дууш ма тхан даза. Арадовлуш тхан яц тӀе уллохь догӀу ду. ТӀаккха хӀуъа хилла делахь, аса метта чохь дала дезаш ду тхо. ТӀаккха тӀаьхьалли тӀейогӀуш, тӀекхиъна велча, тӀаккха хьадуьйлало тхо. Хьадуьйладелча, новкъахь леш бу нах. Зуда ди. Тхо долчуьра шиъ велира, уьш велира мерцо. Иштта куьра дара. Иштта ду, иштта вай ван куьйнаш байна хууш ма ду, скотовозий. Пулманаш олуш яра уьш. Оцу пулманаш бенаш бен лелош дац. Тхо тахана тӀе а чу дуьххьара. И велла стаг хӀунда ву тхан чохь? Тхо яра ваккха деза аьлла. Дежурный бу бохучуьнга хаьттича, аьлча, потерпишь алара. ТӀаккха юха оцу куьйрехула ара а воккхий, доган неӀ дӀайоьллуш ма яц. И неӀ дӀакъевлла а йолуш, цхьаъ шиъ ваккхий, кхоъ ваккхий, ара а воккхий. Оцу куьйрехула ара а лой. Иштта вагонаш ниъ бохуш, аьхкина песок йолуш меттиг. Малх хьажийчара и песок куьйгаш ца хьокхий. И дакъа чу а дуьллий, бакъе харций йийцуш яц. ТӀаккха юха ас чу и дӀа а хьокхий, и сара цул хьалха бахана шара дӀабоьхкина берш. Тхуна уьш гуш бу, гуш а бу, мухо ма тӀера песок дӀакхоссар. И болх хир бу. Вагонаш чохь адамаш дукха хиларна, цӀанонан цхьана а тайпа хьелаш ца хиларна, эзарнаш адамаш цомгуш хилира, кхелхира новкъахь. Кхелхаш болчарна юкъахь дукхахберш къаной бара, бераш дара, шайн оьздангаллех, гӀиллакхех эхь-бехк ца бохуш. БӀеннаш зударий а, мехкарий а кхелхира оцу новкъахь, дагалоьцу Сайд-Мохьмада. 20 де дӀаделира. 20 де дӀадаьлча, Аллах, вай хӀун хӀума ду те, вай стенга дуьйжу те? Усть-Каменогорске, со городе кхайкхина, вай городе кхайкхина, аьлла, маьхьарий биллина. Городе кхаьчча, и город хӀун город ю? Хууш стаг вац, цуьнан название хууш. ТӀаккха и кхо дӀахаьттича, Усть-Каменогорск аьлча, Усть-Каменогорск, аьлла, гӀо тамашийна меттиг ю иза. ХӀара Советский Союз хилла ма яц бохуш, хӀунда дагахь долуш. Со кхеташ ву цхьа. Кхетам чохь ву со. Со жима ву, ну, дейттар ву со. Ду. Тхан йоккха стаг яра, 98-гӀа шарахь елла и шу марша. ДӀакхаьчча, тхо вагон тӀера охьакхийсина. Усть-Каменогорске дӀакхаьчча. ДӀакхаьчча, арахь шийла ю. ТӀаккха когахь дац, коьртахь дац. Даан дац, маран дац. Кхин цхьа лазам бара цӀера баьхначара ловш. Иза тӀеюха бедарш ца хилар церан. Ткъа и Ӏа цкъа а ца хиллачу кепара шийла деана дара. Хеталора Ӏалам тхуна дуьхьал долуш санна, дагалоьцу къаночо. Цхьа готта некъ болуш. Оболочкеси олуш метте, заши тӀаьхьара, хӀара елира цига, гес елира цига. Оцу Оболочкесехь. ДӀайоьдуш цигара цхьа вовшахъелча, цунна тӀе доьттира цу нах. ДӀабигош. Мичахь буьгуш бу? Усть-Каменогорске пристань Алтай олуш меттиг ю. Станци. Кема, хи тӀе лелаш долу кеманийн. Пароходе. Эццахь охьабийсий беза эццахь. Накъостий хир бу цара, раздавать бийр бу. Лестничный. Лестничный, хилла йолчу баракаш чу цхьа хьан чу йохкийта. Оццул тхо Ӏаш. Цигара а духа раздавать дина тхо. Ду Шемеловка олуш меттиг ду, иштта Шемеловка духа эгар даьлла, тхо вахьа дийццайнаш бетте. Духа эгар даларш тхо диган дигна. Иза хӀокхул доккха ара мегар меттиг. Кор дац, цхьаъ кор дац, наӀ яц цуьнан. Оццул яххина дахийтина тхо, тхо семья. Ткъа оццул дахана. ТӀе тасан дац, кӀел тасан дац. Аьлча меттиг бац, наб йогӀу, наб мичахь кхета. ТӀедуьйхина долчу духарца. Цхьалха кучура. Иштта хан яьккхаш, дохуш. Юха Кибирск деш меттиг ю, Кибирский завод ю. Кибирский заводе дӀабига беза хӀорш. Тхо е догӀу кӀелахьарчу Саброле вахара. Уьш е Кузума вахара. Тхо кхо семья оцу кирпичный заводе дӀаяьлча. ДӀабахийта. ТӀаккха цигахь чу дан меттиг юй? Яц. Иза лиснех чохь болуш кибарчиг шеш. Барак хилла. Оцу барака тхов тӀе а девлла тхо. Тхов тӀе а даьхна, оцу тхов цхьаберш тховжи, цхьаберш чу хевжи, ша хевжинарш дохко а бовлуш. ТӀаккха оцу тхо Ӏаш, Ӏаш. Тхан семья, Сабралиева семья, Казумова семья. Тхо известковый карьер олуш цхьа меттиг яра. Хьуьнчохь. Ламаш дӀабахийша. Ас хьалдаха, ас хьалдахча аса божарий заготовка дечиг шерсташ метте, тӀулг шерсташ метте. ТӀулг тӀе бахарчу цхьаберш хилар, хьуьнчу бахарчу берш вуьйш хилар. Со жима ву бохуш, болх дӀа ца езар. Ах. Иштта кхера бутт долуш тхо Ӏаш долуш. Ду тӀаккха молодёжь хила еза, молодёжь яхийта еза, уборка яхийта еза шу. Тхо ялх-ворхӀ-бархӀ стаг бохург, 10 стаг, 10 стаг. ХӀара дӀабахийта беза. Баха меттиг йоцуш лелаш бара. Баланаш хьегира оха. Баланаш хьегира, муха дара хьуна аьлча. Аравалаш воцуш ло доккхуш дара, логех дохуш. Цу тӀе Марваза жар хӀоьттина. Марвазана араваьлча, межен яхь йора. Далла саларна. Чохь мел болчу цӀийра хьайохий, хьайвийта, тӀелгаш йохий. Дишка мора бан водара. ГӀоле верг со волуш. Иштта бала хьегира. Дала ма гайта, ма гайтойла вайна духу. И Ӏазап ма гайтойла вайна. И доккха Ӏазап ду. ТӀаккха со ма тахана гой хьуна. Чуьра ара а ца волуш. Чохь Ӏадда а Ӏаш. Эццахь кӀел синца оццу цхьаьна цӀе газ латош. Шен чай хехкош. Шен чохь Ӏаш бу нах. ХӀара дика дайна дац цкъа а. ХӀара дика цкъа а гина дац. Аса дашке ваха а ца деза сан хӀинца. ХӀинца хӀара ма цхьа дуьне хийцаделла санна хӀума ма ду. Хаза ду-кх иштта. Атта ду-кх иштта. Хьалуш пенсия ду хьуна. Хьайн да делла дезачул. Хьайн пенсия луш. Хьайн чохь Ӏаш. Къамеллера, къамеллера, къамеллий хууш. Хьо Ӏедална ваьца а ваьца, къамелла ма бо хьо. ХӀара пенсия деле боху хьуна бохуш, схьа а доккхуш, хьуна пенсия схьа а ховлуш. Со кхобуш Ӏаш ду хӀара Ӏедал хӀинца. ХӀорш дахарх тийсабелла, яхь, юьхь, гӀиллакхех ца бовлуш, ийманех ца бухуш, нохчийн къоман ницкъ кхаьчча тӀекхуьу чкъор нохчалла а йолуш, дайн Ӏадаташ лардеш, бусалба динехь кхетош, кхио. Муьлххачу хӀуманна зама оьшу олу вай, цо шир до, амма диц ца до. Цундела деха вайн кхетамехь нохчийн махках баьхна де кху 40 шарахь. Нохчийн къам махках даккхарх шен дагалецамаш бисна нохчийн журналистикин къано волчу Магомаев Салавди. Салавди вина 1936-чу шеран бекар-беттан 12-чу дийнахь Хьалха-Мартан тӀехь ахархойн доьзалехь. Шен 8 шо долуш дерриге нохчийн халкъ санна, шайн доьзал цхьаьна махках ваьккхина дӀавахийтина Салавди. КӀезиг хан яц. Оцу хенахь дукхахдерг дицделла. Ну, дицлур доцуш, дицдан йиш йоцуш дерш дуккха а ду. Вай цӀера дахарх лаьцна. Вай цӀера даха ши-кхо бутт болуш, юьрта НКВД белхахой баьхкира. Уьш хӀора хӀусаме кхоккха стаг дӀанисвира. ТӀемаш бина кӀадбелла, садаӀа баьхкина бахара. Делахь а вайх дог лозуш, вайх къинхетам а болуш, берш а нисбеллара царна юккъехь. Цара къайлаха олура, шу цӀера догӀуш ду олий. Делахь а нохчий ца тешара. Тхоьгахь а сецира кхо белхо. Вай цӀера даха кхо де диссинчу хенахь уьш дӀабахара. ДӀа а бахана, в общем, ши-кхо де даьккхира оха уьш боцуш. ТӀаккха 22-чу я 21-чу февралехь хиллачух тера ду-кх иза. Божарий, вай юьртара божарий, ойланистий дӀагулбира, ЦӀечу эскар деза де ду, и даздан дӀакхойкху аьлла, уьш ойлах бехара. Ойлах баьхна, ойланистехь гулбира уьш. ТӀаккха кхо дӀасабаха боьлча, дӀай-схьай ца бовлийтара. ТӀаккха бертаза дӀаваха воьллачунна герз тухий воьра. И вийна шиъ-кхоъ меттиг бара цигахь. Ткъа цу дийнахь и божарий гулбечу метте тхан да ца вахара, Цу дийнахь тхан нана гӀала а еана, тхо кхо кӀант вара доьзалехь. Воккхаверг со а волуш, иштта 7 шо, 5 шо, 3 шо долуш, иштта кхо кӀант вара тхо. ТӀаккха нанах, ненах хаьдда, цкъа а де даьккхина а доцу тхо чӀогӀа сагатдеш дара тхешан нанна. ХӀора минотехь урам новкъа ара а лелхаш, и цунна дуьхьал даха, и ларъеш Ӏаш долу тхо, делкъал тӀаьхьа суьйранкъахьа лестича, тхан нана цӀа йогӀуш а гина, геннара дуьйна цунна дуьхьал дойда дахара тхо. Вахара тхо кхоъ. «Мама йогӀу, мама йогӀу», аьлла, иштта цӀа йогӀуш хазахеташ. ТӀаккха тхо цу тӀе а кхаьчча, цунна мара кхетча, и йилхира. «Нана елча делахь, ас хӀун дийр ду те шуна?» — элира цо. Тхо кхеташ ма дац цо бохучух. Иза новкъахь гӀалара цӀа йогӀуш саца а йина, дӀалаьцна хилла. ТӀаккха иштта жима бер ду шен аьлча, дакхош бер ду шен цӀахь аьлча, тӀаккха хьахецна хилла, цуьнга аьлла хилла-кх, шу хӀетте-хӀетте цӀера догӀуш ду, хьан цӀахь гӀуллакх дац аьлла. ТӀаккха иштта хиира тхуна вай цӀера догӀуш дуьйна. Цу суьйранна тхоьгахь хьалха Ӏийначу НКВД-ца белхахойх цхьаъ волуш, тхоьца Ӏийна боцучарех шиъ волуш, и кхо белхало чоьхьа велира, тапчанаш а яьхна. ТӀаккха «Оружие есть?» аьлла хаьттира. Тхан дас элира: «Нету», аьлла. Юха оцу тхоьца чохь, тхан чохь Ӏийначо элира: «Спрячьте оружие, они мирные люди, у них нет, ничего нету». Ну, они, царна хууш хиллера шадерг. ШолгӀачу дийнахь сатасале, оцу американский Студебеккер олуш йолчу машенийн моторийн гӀовгӀа хаза йолаелира, церан шайн тайпа яра и гӀовгӀа. Уьш Мартан юккъехула кхечу ярташка хьалайоьлхуш хиллера-кх нах охьабало. Ткъа тхо иштта боггӀара Ӏаш бара тхан ден вежарий. И тхан ден вежарий, тхан семья вовшах а кхетта, тхо ойлах девлира. Иштта ялта уггар оьшуш йолу хӀума эцна. Тхо кехат довлуш, жӀаьлеш ухура. Бежнаш синтем боцуш дара. Ирча де дара, ирча де. ТӀаккха тхан деваша 34-чу шарахь московский аспирантура чекхъяьккхина, йоза-дешар дика хууш стаг вара, цунна иза а кхетара, цунна хаьара вай цӀера догӀуш дуйла. Шен кидаш хӀунда йоьхкина ца хаьа суна цо, оцу ара а яьккхина, уьйтӀа охьайоьхкира. Ас боху, Хас-Мухьаммад, Хас-Мухьаммад, Магомаев Хас-Мухьаммад дара, тхан «Ленин некъ» газетан редактор Ӏийнера иза, цхьана хенахь театран директор Ӏийнера. Ас боху, Хас-Мухьаммад, и киджигаш охьа хӀунда йоьхкина, кхоам бац церан? ХӀинца кхоам бац. ДӀавала, цхьа хан йогӀур ю киджигаш йолуш, аьлла, и элира цо. ТӀаккха тхо бераш гӀаш доьлхуш, хӀета цу хенахь и мур муха бара хьуна аьлча, гӀеххьа якъа а елла, некъаш дакъа а делла, стоьмийн хьалха заза доккхуш болчу стоьмийн заза датӀа кечделла а долуш, иштта хаза денош дара-кх. Тхо гӀаш ойла йисте девлира. Ойла йистехь цхьа барз бара, оцу барза тӀехь пулемёт хӀоттийна Ӏаш салтий бара. Ткъа тхо хӀокхуза оцу барза хьалха совцийра. Совца а дина, дукха хан яьллий, и Студебеккер олуш йолу машен а еана, тхо тӀедотта долийча, дуккха а нах бу цигахь гулбелла. Юха, ну, юьртара нах бара-кх. Тхо оцу тӀедотта долийча, тхо тӀе ца тарделира цхьана машена. Тхан шиъ дейиша, шиъ деваша, девешин кӀант, уьш дӀабахара, ши деваша, тхан дай, шен доьзалца. Тхо дисира. Делахь шу дӀагӀо цига, станцехь, Ермоловкехь, цхьаьна кхетар ду вай аьлла, уьш дӀа а бахийтина, тхо девлча кхин тхуна машен ца еара, тхо дисира. Буьйса яккха. ТӀаккха лулар иштта кертахь дина гӀодаме такхораш дара. Оцу такхорех оцу гӀодаме цӀайнаш а деана, уьш кӀел а дехкина, тхо охьадийшира. Ӏуьйранна хьалагӀоттуш, хӀара куьйгалла том юргӀанаш тӀехь ло дара. Иштта и буьйса яьккхира, шолгӀачу дийнахь тхо Ермоловке хьадалийра, хьадалийча, тхан гергара нах тоххара дӀабигина хиллера. Тхо кхин цхьаьна кхета а ца кхийтира, Алматахь бен. Махках баьхначарех ца леш бӀаьссенга ваьлларг гурахь кӀаборца хьаькхча, ара ялтий буьртигаш лахьо воьдура. Цхьаццанхьа и буьртигаш лахьор дихкина дара, дагалоьцу Салавдис. ДаьӀарш дӀакъевлара, кораш, люкаш дӀакъевлара. Чохь дехкана иштта, пурх дехкана адамаш дара. Лахахь адамаш дара, лакхахь адамаш дара. ТӀаккха цхьа буржуйка яра чохь. ТӀаккха дӀай-схьайвала йиш яцара, вистхилчун герз тӀедогӀуьйтура. ТӀаккха цӀерпошна новкъа елира. Нах назмаш, ламазаш, Делан цӀераш яха а буьйлабелира. Дукхахболчарна оцу чохь, оцу вагон чохь, вагон хьала товараш дӀай-схьакхоьхьу вагонаш яра, пассажирский вагонаш яцара. ТӀаккха дукхахберш вай цӀа доьрзуш, юхадоьрзуш ду. Масала, цхьана вокзале кхаьчча, цхьана станце кхаьчча, паровоз хьалха таса, и цӀерпошт дӀай-схьатоьхча, хӀан-хӀа, иза вай юхадоьлху, вай юхадуьгуш ду олуш, и дог цӀа лаьтташ дара-кх адам. Ца тешара-кх вай цӀера а даьхна, иштта дуьсур ду бохучух. Некъ хала бара, юург яцара, наггахь цхьацца худар хӀума лора, ну, иза гуттар ца хуьлура-кх. ТӀаккха уггар хала дерг хӀун дара аьлча, дийнахь-буса цкъа цӀерпошт саца а йой, адам арадолуьйтура. Ткъа арадаьлча божарий, зударий шайн гӀуллакх дан а чӀогӀа цхьа дуй, нохчашна юккъехь товш доцу, мегаш доцу хӀуманаш дара-кх. ТӀаккха нах тӀаьххьара шайн чуьра шаршу хӀума ара а йоккхий, иштта вовшашна шаршу а лоцуш, иштта шайн хьашт кхочушдеш, иштта дӀанисделира. ТӀаккха новкъахь цомгуш хилла стаг велча, лайла дӀавуллура. Декъа дӀакхаччалц даккхий лайш дара. Вот, лайла дӀавуллура, кхин дан хӀума дацара. ТӀаккха цхьана Ӏуьйранна оцу цӀерпошт неӀ хьайиллира, хьайиллича арахь догӀий, лой, иштта цхьаьний дара догӀуш. ТӀаккха стерчий ворда яра хӀоттийна тхуна хьалха. Тхо цу тӀе а доьттина, иза са тосучу хенахь дара, дӀадуьйладелира тхо. Тхаьш дӀадуьгучу дӀадаккха новкъа девлира. ТӀаккха дийнахь сарралц дӀаихна, буьйсанна тӀаьхьо тхо Красный Восток олучу цхьана юьрта кхечира, цигахь совцийра тхо. Алматинский область яра, Алматинский район яра. ТӀаккха цхьана хӀусаме диссийра тхо. Уггар хьалха оха тамаш бинарг, оцу чохь цхьа йоккха стаг яра, оьрси. Чоь йохъе, пешахь дагош дерг ча дара. Цунах тамаш бина ца довлура тхо. ТӀаккха оцу йоккхачу стага элира, хьажа-хьажана, «Это вы чеченцы?» аьлла. «Да, чеченцы». «Да вы же обыкновенные люди. Шу массо а ма-хиллара адамаш ма ду, шу даккхий горбоносые ду бохуш дуьйцуш дара адамаш, людоедаш ду бохуш адамаш ду бохуш. Ма дуьйцура, шу гуттар долу адамаш ма ду», аьлла, бохура оцу мечигано. Тхох къахеташ, тхох дог лозуш яра и зуда. Цо иштта лелла, элира: «Знаете что, у меня кушать нечего». Оцу хьуьлла пеша тӀехь лаьтташ чугунок яй бу, цу чохь кхехкаш бежан неӀ ду шуна. И неӀ уьрс жим-жим дохуш, даха а дохуш, даьӀахь даало шуна, элира. ШолгӀачу дийнахь хӀусам лаха а, болх лаха а адам араделира. Тхан деваша Хас-Мухьаммада вуьйцуш волу. ШолгӀачу дийнахь колхоз правлени вахана, цигахь балха хӀоьттира. ТӀаккха и цига балха вахаро тхуна а жима аьтту бира. Отец, иштта цхьа яа сискал йолчу балха вохуьйтура, хьера кхехо вахийтара. Хьуьлла дакхарш долчу вахийтара. ТӀаккха хьуьлла юкъаралле кхачан олий, бежан урс хьокхара, иза отеце хьокхуьйтура. ТӀаккха чуьйра корта, когаш иштта, вайна йисира доцца аьлча. КӀа боккха бийна хиллачу меттехь, и чу берзинчул тӀаьхьа, елла чу дерзинчул тӀаьхьа, цига кедаш лахьо доьлхура. Бакъдерг дийцича, иштта лахьа ца дойтура, лаьцнарг чувоьллина меттигаш бара хедаш тоьхна. Кхеран ницкъ кхаьчча, шайн хьокъехь хезна эладитанаш харц хилар дӀагайта, шайх йолу ойла хийцийта, шайн амалца, къинхьегаме болчу безамца, оьздангаллица, кхара гайтина шайгахь адамалла а, къинхетам, стогалла а, оьшучехь майралла а, доьналла а хилар. Колхозе балха хӀиттира. Колхозехь болх бича, трудодень олий, я де яздора. ТӀаккха гуьйранна оцу трудоденна цхьа а тайпа ял ца лора. Дукхахболу нах шайн кертах кхуьучу хьаьжкӀех кхоьшуш там, хьанна хаьа, кхиболу хастом, стом цуьнан чоьтах иштта Ӏадоккхура. И къинхьегам де бохуш долу де ца даьккхинчарна хан тухура, тхан нанна а туьйхира, хан условно хан туьйхира, условно туьйхира, цуьнан кегий бераш ду аьлла. ТӀаккха хӀора баттахь комендатуре ваха везара хьо урамера ураме. Юьртара юьрта, кхечу гӀала ца вахана аьлла, куьг язде. ТӀаккха кхечунна тӀехь куьг яздора, дагахь санна бакъо йоцуш хьо дӀасавалахь, 20 шарна тӀекхаччалц хан тухур ю аьлла указ ду лакхарчу совет президиум. И указ довзийтина суна аьлла, цунах куьг яздан дезара. Билгалдаккха деза, дукха хан ялале кхечарна масал хилла дӀахӀиттира хӀорш къинхьегамехь, дахарехь. Иштта 1955-чу шеран асар баттахь Алма-Ата гӀалахь нохчийн маттахь арадолуш долу «Къинхьегаман байракх» газет схьадиллича, цига балха вахара Салавди. Оцу газетан редакцехь болх бира Нохч-ГӀалгӀай Республика меттахӀоттийна цӀа валлалц. Соьлжа-ГӀала цӀа веанчул тӀаьхьа «Ленинан некъ» газет меттахӀоттийначу хьалхарчу деношкахь дуьйна оцу газетехь болх бан волавеллачу Салавдис цӀераш хийцалуш газета 2018-чу шаре кхаччалц болх бира. 55-чу шарахь нохчийн маттахь газет диллира. И газет диллича нохчий боьлхура божарий. И цуьнан бахьана хӀун дара? Вай йоза а, литература, истори, культура яйна дӀаяьлла аьлла хеттачу хенахь, и газет диллар вай йоза, истори, культура йовна ца хилар билгало дара и газет диллар. И газет дуьххьал дӀа редакци хилла ца Ӏаш, оцу редакцехь хӀинца правительство цу чохь яра, шадерг нохчий Нохчийн Ӏедал оцу редакцехь дара. Шена хатта луург цу чу вогӀура. Дагардийца луург цу чу вогӀура. И газет нохчийн къоман къу хилла чекхделира. Къинхьегаман байракх аьлла цӀе яра. ТӀаккха 56-чу шарахь радиохь хан елара нохчийн, кӀирнах 15 минот яра моьтту суна. Иштта тӀаккха яздархойн союзехь нохчий тӀеэца болийра. ТӀаккха нохчийн редакцехь суна бевзара вай гӀара бевлла бевзаш болу нах: Гайрбеков Муслим, Татаев Ваха, Дукузов Хьамид, Магомаев Хас-Мухьаммад, нохчийн интеллигенцин зеза дара и. ТӀаккха вай цӀа дахийтарх лаьцна яздеш берш уьш бара, гӀайгӀа беш берш уьш бара. Нохчаша цигахь, Казахстанехь, 13 шо хан яьккхира. Оцу 13 шарахь нохчаша сагӀа а ца дийхира. Кхечу къаьмнел эшна аьлла, корта охьа а ца таӀийра. Ас цхьа масал далор ду. Нохчаша вовшашца йолу юкъаметтиг онда яра. Муьлхха нохчи цхьанхьа цхьа хӀума нисделла, шолгӀа нохчи тӀекхаьчча, цуьнгахьа гӀо доккхура цо. Лата а летара, доцца аьлча, ца оьшура-кх. Хьажал, тхан да хьуьлла цхьана хӀун динчохь, тхан ненахой бу аьлла, уьш цхьабало вахара. ТӀаккха цӀерпошт тӀехь а ихна, и дӀа вуьшта машенахь а ихна, дуккха а некъ, царна тӀекхача гӀерташ, дуккха а некъ гӀаш бина цо. Ткъех де делара и цӀа ца вогӀуш. Отец олура, дийнахь сарралц ша дӀаоьхура суьйранна цхьана юьрта кхаьчча, кхузахь нохчий буй бехаш, олий, хоттура ша, иштта уьш бу олий, цаьрга воьдура ша. ТӀаккха цара меца хан йолушехь, ялта доццушехь, шена уггар диканиг кхача хӀоттабора. ШолгӀачу дийнахь ша гӀаш дӀаваха везийла а хууш, цара шайна хӀума бух ца йисахь а, шена новкъа баккха кхача кечбора олура. Вовшийн гӀо дар, гӀо-накъосталла дар, вовшийн ларар, нохчий тоьлла, кхечу къаьмнел тоьлла цӀа баьхкира. Везан Дела, Дала кхин ма доуьйтийла вайна и ирча де. Ирча де дара. Дала вайна юккъехь барт бойла. Дукхахболчу толамхоша билгал ма-даккхара, махках бахар бахьана долуш нохчийн кхоалгӀа дакъа кхелхина Казахстанехь а, ГӀиргӀизойчохь а. Боккха бохам бу иза, нохчийн халкъ мел деха цкъа а бицбан йиш йоцуш. Дала декъал бойла хийрачу махках нана Нохчийчоьне сатуьйсуш кхелхинарш. ХӀокху шеран чиллин баттахь, 23-чу дийнахь, 40 шо кхочу нохчийн къам цӀера даьккхина. Дуьнен чохь даим тоьлла лаьтташ яц хало а, харцо а. Делан къинхетамца доӀанашна жоп делла, деха 13 шо даьллачул тӀаьхьа царна бакъо елира шайн цӀа бахка. Мел халахеташ делахь, тахана вайна юкъахь дукха бац 85 шо кхаьчнарш, 90 шо кхаьчнарш. И къизалла шайн сица, шайн догӀмашца лайна нах. Делахь вай церан тӀаьхьене декхар ду. И де цкъа а диц ца дан, нохчийн къомо лайна и хало йиц ца ян. Уггаре а коьртаниг, церан доьналла, хьекъал тоьъна, нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь баха а баьхна, и 13 шо даьллачул тӀаьхьа шайн цӀа бахка. Вайна ца гина нохчийн къомо лайна йолу и къизалла. Вайн декхар ду вайн дайша лайна йолу и хало цкъа а йиц ца ян.